Chwng tini press meet khub dukher bishoy. Chwng iro chini dopha no iro munugruni bagwi BJP ni prostabito bill, ebong si bill pass khai khibiha bo 8 tarik January. Ebong chwng nukha TSF kono protibad, NESU ni ekta component body TSF, Tripura Student Federation, bo 8 tarigo si bono bill ni birodita khaiwi, Citizenship Amendment Bill bono birodita khaiwi bo jaga jaga bon palon khaina. Kintu siro nungha ekta bikkhipto ekta jaga ekta ghotona oi thaha, si bonno twiwi jeta Madhobari Jiraniani jeta ghotona. Soi jon guli kokjaha chini Tiprasa takhukrok, ebong si guli koknai chwng samaya chini ei je boyes ba chini je khorang tisani bagwi chini chwrairok ei bill no bon khaidi hinwi jokhon birodita khaio, tokhon TSR jawan bokno guli kokha chini Tiprasano, jate ei bill no birudde khaiwi awaj ta tisa manthang hinwi. Taile iro poriskar nuha je BJP porichalito sorkar Tripura rajyo jeta bok naiya chini Tiprasarok iro chini khorangno tisagwi chini chaya khaimani no bokno ta khaidi hinwi birodita khaithok hinwi bokno naiya, jar karone police ebong TSR no lelai rwgwi, bok tini dagi rwgwi, bok tini kok rwha, kok rwmani pisone karon ha chwng bono wansugwi naiha, onek kisu chwng mulyayon khaiha. Ei bill, Citizenship Amendment Bill, 1 koti 97 lokho jeta Bangladesh ni borok phaijanai ebong iro phaiwi citizenship mannai jat, bono bina bada srishti khaiyawi bo ekta birat dangerous bill, si draconian bill no chwng birodita khaio. Alai jar karone chwng naiha chini Tiprasarok i BJP khaiwi ba IPFT khaiwi ba chini tini iro CPM khaiwi chwng imono basi maya, karon ei bill no sompurno bo khabai khukbai bo birodita khaiya. IPFT ebong BJP jot sorkar tongtwtwi tini iro kokjaha chini Tiprasarok. Bo belai dukher bishoy, jar karone chwng bo si bill no abar January ni 8 tarik 4ta somoy bo bill pass khaiha, ebong 8 tarik, erpore February 12 tarik ebong 13 tarigo bo abar Rajya Sabha bono pass khaini, upper house o pass khaini bagwi chesta laha, kintu songkha goristhota ni abo lamayani karone BJP rok bono bill pass khai manliya. Bono dukho nangwi chwng thumaya chamaya wngwi thang chwng. Chini boyosko tongnairok chwngno upodesh, adesh, sola poramorso lalaiwi chwng tini bibinno chwng anache kanache oli goli guriwi chwng korbugo. Chwng thuya chaya khaiwi wansuk laiwino jotono wansuk rwino chwng abo jonomot naiha bo hwnba abo khaina nangnai chwng. BJP no chwng rukhe rwna nangnai, iro jate BJP phaimaya jat. Hala ang no nije siro BJP khai tongo haleba. Hala ang nije bo lachi no ekta bo dorkar, chwng bo wansuk ani bwdai bo ekta realization phai ha baksa. Na Tiprasano mathangni thanglai chwng BJP khaiwi chwng bono mathangmaya, karon BJP rok se i bill no twi halai, i bill no tumani ortho halai chwngno 1 koti 97 lokho jodi Tripura rajyo supai halai chini obostha ta wngnai, botho chini takhuk bukhuk rok joto kaham khe no bono buji thango. Jar karone chwng tini bono birodita khai chwng resign rwkha jara iro tongnai rok joto chwng. Approximately kai bwswk in total bwswk rok wngna nangnai in total? Iro chini total iro jara netritwo phainai rokni protekta pisone chini 50 60 jon, keu 40, keu 35, keu 55 akhiye chwng rumwi prai iro netritwo tongo. Ebong i jaga o chini kaisa Laogang Panchayat ni chini agini vice chairman kwcham Chakrojoy Reang, bini netritwe 152 poribar ebong 363 voter. Bo already list hoha, chwngno kintu bo tini iro ongo khaiwi. Erpore iro jara tabuk ingo ang iro bung thanai Padisorini jemon Mongol Singh Tripura, Biswamanik Tripura, Biswajit Tripura, Khogendra Tripura, jara iro tongnai rok tini. Juri Kumar Tripura, Surajit Tripura, Kornomoni Tripura, Khogendra Tripura, Mohindra Tripura, Manoj Tripura, Dharmendra Tripura, Proti Ranjan Tripura, Bishnu Rai Tripura, Motendro Tripura, boni netritwni rwgwino bok tini oniro netritwo joto tongo, bok netritwni sthani borok, kintu tar badeo boni bisingni jara borok tongnairokno chwng twi maliya, karon tini bok lai resign rwkha chwng bai baksano, kintu by face bono phunukmaya karon hai chini rang puisani karon saron tongo, chwng gathering khaina halai gari gurani kosto tongo, chwng kintu bo bai kha baksa khuk baksa abo khaino chwng bwskango ekta chinta dhara tongo. Tar moddhe chini iro tongo, abo chini BJP ni, chini iro abo chini loraku, chini Pilonjoi parani bo Torsuram Reang, bobo tongo. Tar moddhe chini Poschim Eksorini tongo, abo Thuitai Mohok Babu. Tarpore Bishnu Rai Tripura party sarani chini dirgho dinni rajnitini obhiggo somponno bekti bobo tongo. Tar moddhe chini ironi youth jara tongnairok chwng thansa khaiwi kha baksa, phan baksa khaino bwskang chwng ekta i mono bill ni birodita khaino chwng bwskango bono i bill no jate pass ta khaima thwng, chwng bono jotto chwng tini resign rwmani karon halai chwng kuno party bai kwrwi tini ek kothai. Kintu chini koimung thanai door to door campaigning chini tongnai jari. Jate i bill no pass ta khai rwdi, BJP rok phaiha mane bill pass wngnai abar punorai babe. Bono prochar madhyam telangnai chwng, anache kanache chwng man to man chwng abo khainai, campaign khainai. Bo jakhe chini chinta dhara chwng lalaino, bill ni birodita khaino chwng tini resignation iro chwng rwlainai.